Team Karbi Anglong ACTU. ACTU, ACTU. Team Karbi Anglong ACTU. ACTU, ACTU. Late do-an nangparlo. Nangparlo, nangparlo. Late do-an nangparlo. Nangparlo, nangparlo. Khei ahutu pavir nang. Pavir nang, pavir nang. Khei ahutu pavir nang. Pavir nang, pavir nang. Late kachesong pangtang nang. Pangtang nang, pangtang nang. Late kachesong pangtang nang. Pangtang nang, pangtang nang. Khei ahutu pavir nang. Pavir nang. काम नहीं, काम नहीं। नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। होशियार, होशियार। Non Dongmukak ke hithi alongsi chesong bom, laso nangchesong kevang lake center pensi vanglo, center pen dak penang asong japo song jabi atum dak lo kacharli riso ejang atum rat thurpet jengtoi jengni nangchesongsi pini dak Dongmukak adak ke nangchesonglo. Halaso nangchesong nangkok abangke pini arni huri sai do kachebong kacharbo do, laso Karbi akhei kesung ke Kopili constituency along mate Phelangpi along PGR VGR alongle along kasiksak kedo chot kali, lapuson akesung ke labangso akhei akesung kedo labangke Karbi Anglong akangpi alongsi laso kesung kedo. Halaso kesung dokok apotsi pini Karbi Anglong arat thurpak si nangchesonglo lapen non labangso niphai ingkoi arni, niphai ingkoi arni jongsi kachesong jongsi Karbi akhei akemang ateng, Karbi akhei akemang akar-i ateng jongsi Karbi atum jokvan nangji, ningkan pharo ningkan suri aphi si jokvan pen dolong nangji, damlong nangji pu halaso kemang ateng pen jongsi klemkle pulo tangte ansose sodak chesongji la halaso kachesong ko-an angdengsi chesong unji ma, ko-an chesong haiji ma, ko-an klem unji ma, hala ke apor si jano tame non apor abangke rat atum aning keprung pame, rat atum aning keso pame, lapen rat atum karjap pamelo non apor. Non apor kachesong lake Karbi pu kachebathe, party achepupe, song achepupe, dhorom achepupe, non jasemet pet lake Karbi pu chebathe, Karbi tangte Karbi pu kachesong ke lahelo. Lasi don marli atum kevangji lang apor tame ansose si rat chetongji, lasi Karbi Anglong kachari. Jongsi Team Karbi Anglong mate Tuliram Ronghang kehai, jongsi Karbi avi aphi kedo binong pulo tangte non rat kachesong prungset erset, laso apor ahut jongsi alangli Karbi akhei aphan chinghon pulo tangte non tarik ingkoi ke VGR, VGR alongle mate Bihari atum kedo athai eviction vekpo pusi ningthelo. Ako jongsi Tuliram Ronghang Karbi akhei avi ave mate Karbi akhei achulang pen le kecho kali pulo tangte laso akachesong lang nangpamuruipo. Jongsi lang nangpamurui pulo tangte rat kachesong ansose si pangtang selang. Lahelo. Kangkir pu abangke jasemet Phelangpi channel PGR len along aphi kangkir ponchot labangke ilitum pen akemang lo. Seta Karbi Anglong adangpi atok anu kangkir pu abangke lake Karbi arat atum aning kehang, Karbi arat atum labangso ajakong nangkepethe. Labangso kangkir chot. Lasi lake ilitum kachesong along jasemet ajakong nangpidunlo, horang nangpidunlo pu neli puji. Lasi labangke kachesong chunche tik abangke lake Karbi akhei atum akemang kopima, halaso atengsi abangke lake ilitum angkroi nangkokpo. Ilitum kangkir kephaji lapuson kali. Rat atum jongsi kroi bom lake rat atum akemang ateng kopima, hala abangsi ilitum abangke arju nangkokpo. Rat atum jongsi kachesong chunche tik jongsi chesongji lang pulo tangte lake ilitum kekham khe abangji, kekham khe amonit kali. Ilitum rat along pensi chesongdunji lapen rat aphan aphan chesongji penang apot labangke lake chunche tik, ilitum akhei jokvan ve tik abangke ilitum kachesong abang tontelo.